Assalawma áleykum. Shesh etikti. Munda kel. Házir, házir, kóketey. Qáne, qolıńdı ber. Mal-janlar aman ba? Aman, aman. Oybay, qonaǵıń bar eken ǵoy, kóke. Seniń túyeńdi soyıp alǵan dókey osı. Ne? Soyǵan? Oyatshı, kókesin tanıtayın. Oy, qoysesh, qalada ósken demeseń, jaman jigit emes sekildi. Túyeń uraǵa oyılǵan. Soń aram ólmesin dep, bawızlaǵanda iyesin izlep berman tarta bergen. Ne deydi qasqa? Men óz túyeni túgendeymen degen yadımda da joq edi. Ótken shembi Tórtkúldegi ana Áshirquldı bilesiz ǵoy? Iya. Sonıń 27 túyesin poezd jarpap ketipti. Sodan shorshıp. Qap báse. Poezddiń dókeylerine barmap pa eken? Barsa, ózi de jegip beripti ǵoy. Alda jar bolsın. Seniki ne bári bir túye. Ol da aram ólmegen. Mına jigit bawızlaǵan. Házirge qatın-baldarı etin et, mayın may jayına qoyǵan shıǵar. Ay, Pópek! Begajannıń qonaǵazısın soyıp, qazanǵa salıp jiber. Al endi, jayǵasıp otıra ber. Jaraydı, kóke. Ey, sender ózi tamasha ekensińder-ey, birewdiń malın soramay, soqpay kómip tastap. Qaydan bileyin? Men úsh kúnnen beri Qızıldaman ǵo. Ey, óziń Qızılda bolsań, qatınıń joq pa? Ey, úsh-tórt qatındı jıyıp, qolın qol, butın but etip qoymay ma munıń? Oy, tipti sender, qatınnan durıslap paydalanıp bilmeydi ekensińder. Aqsaqal, túye siziki me edi? Oy, túye meniki bolmasa, jınım bar ma jabısıp? Burnaǵı jılı anası menen birge bazarǵa satıwǵa alıp kelgen. Sonda anasın satıp, botasın alıp qaytqan. Qasqa. Anasın izlep shıǵa bergen ǵoy, janıwar. Al, endi ne isleymiz? Ne isteyseń? Zaya etpey, etin et qılıp bólip alıp qoya bergenderińde, heshteńe demey kete berer em. Heshteńeden heshteńe joq, áydiktey túyeni kómip kete beremen be? Endi qunın tóleysińder. Onı mına túyeńdi urlaǵan Erbay tólemese? Qoysa, Perdebay, sonday oyınıńdı. Ne oyın? Men gáptiń hadalın aytaman. Ya Alla, adam degende uyat bolmasa. Bolmasa, biziń úyge nege barmaydı bul túye? Bazarbaydıń úyine nege barmaydı? Qurbannıń úyine nege barmaydı, ya? Demek, ózińde bir bále bar da. Assalawma áleykum. Wa áleykum, yaqshımısań? Wa áleykum assalam. Ne gáp? Oy, mına qalalılar meniń túyemdi bawızlap, endi qunın tólemeymen dep jatır. Endi kóreseń qızıqtı. Kim bawızlaǵan? Mına jigit. Ay, keshe aralaspaǵanım jaqsı bolǵan eken ǵo. Sennen ózi biykarǵa gúmanlanbaǵan ekenbiz ǵo. Qáne, aqsaqal, ne qılasań? Ne qılam? Oy, buyımtayım qolıma tiyse, men ketem ǵoy. Bolmasa, sotqa berem. Men ózim daw bolsa eki túyege satıp alatın qasqamın. Túye ıras ózińdiki me? Iya deymen. Ózimdiki bolmasa, jurtqa jala jawıp jındımın ba? Mine, spravkasın ala shıqqanım. Demek, túye siziki ekeni anıq. Geshorra kimdiki? Meniki. Túsinikli. Birewiń dawager, birewiń juwapker. Tóleyseń. Qansha soraysań qunına? Biz ózi mal menen adambız ǵoy. Tuyaq ornına tuyaq bolsa boldı. Haw. Bunıń endi túyesi joq ǵo. Sawın sıyır da jetip jatadı. Qurısın, arjaǵın soramayman. Sıyır ketti. Esittiń ǵo. Eger mına adam arzası menen keńsege barǵanın esitsem, duw-sıyıńa qaramayman. Qamayman. Qamamay ne qıladı? Awa, qamaw kerek. E, ne maǵan kózińdi alartasań? Tóley berseyshi. Erteń iyesi joq túye tawıp alasań ǵo. Gúljan. A, Gúljan. Qoyshı bir. Ay, ájep boptı. Esitip, hay-hay dedim ǵo. Áy, kisiniń malı juǵa bere me bárha? Ay, sonda da onıń úyiniń aldında ura ne qıp júr? Áy, ura emes-aw, ura emes. Ózi qazǵan. Túyeni jıǵıw ańsat pa saǵan? Sonda da oylap júrgenin aytshı, tap tobıǵına deyin pitip qalǵan sumlıq eken. Negizinde túyeni soyıp atırǵanın birew kórip qoyǵan. Bolmasa ap-sap etedi ǵo onı. Ras-ay, oqıw oydan qashıq emes degen. Haw, men hám solay oylayman. Uyalǵan tek turmas degendey, dárriw sonı Bákir qaynaǵanıń úyine barıp aytqanı nesi? Asılatın jerin biledi da. Áy, asılsa qarıq boptı júdá. Sálem berdik, qaynaǵa. Saw barsız ba, kelin? Sálem berdik, qaynaǵa. Nan jeń. Bismillahirrahmanirrahim. Toylarǵa jol beriń. Áwmiyin. Áy, Báńker qaynaǵanıń hám ahwalı jaqsı emes qusaydı. Awırıw boptı. Qudayım shıpasın bergey. O qaynaǵa kete qoysa, bul meshit qawım tal-tal boladı. Bol! Waqtında ma, jas? Bir saparǵa keshire qoyıń da. Men usı jumıs dep bala-shaǵamdı kóshirip alıp keldim. Menińshe, sen usı jumısqa emes, kóbirek basqa nársege qushtarsań. Oyaǵın shuqlastırmay-aq qoyayın. 3 kún jumıs qaldırǵanıń ózi jetedi. Jassa! Men qalayın dep qalǵanım joq. Bekejan degen sharwanıń túyesi joytılǵan eken. Ey, bir kún tawıs, bir kún túye, bir kún taǵı bir nárse. Ey, Ońǵar, shıǵıp atırǵan gerbichlerdiń túwel me ózi? Má, balam. Al, yaqshı, apa. Meni oylay berme. Tawıslarǵa kóz-qulaq bol. Balalarǵa jaqsılap. Boladı, yaqshı. Al, yaqshı. Qáne, qızım? Al, aman barıp qayt. Al, yaqshı, aman bolıń.